Enda isikapken kami piga-piga pointer terkait ras materi Pekan Kebaktin Keluarganta. Mari sibenaken ras kita ertoto, toto kita. Ngataken bujur kami man Tuhan si mada gereja, si ibereken Kam tetap kesempaten man kami guna ngelai Kam arah kebaktin Pekan Keluarga GBKP berngi tah pe wari si pepituken. Sampati kami segelahna banci isehken kami pesan-pesan Tuhan man kerina ngawan ni perpulungenndu. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Materi i bas invokasio tertulis i bas Matius 5 ayat 16. Dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si i Surga. Iogeken kami ogen si tersurat i bas Markus pasal 3 ayat 31 seh 35. E maka reh nande Jesus ras senina-seninana. Isuruhna kalak ku rumah ndilo Jesus, janah ia kerina nimai i darat. Ikataken kalak si nterem si kundul i kelewet Jesus e man bana nina, "Ah, nandendu ras senina-seninandu i darat, kam atena." Erjabap Jesus nina, "Ise kin nandengku? Ise kin seninangku?" Ipernehen Jesus kerina kalak si kundul i sekelewetna, jenari nina, "Nehenlah, enda me nandengku ras seninangku. Ise si nehken peraten Dibata, ia me seninangku, turangku ras nandengku." Terjeng jenda i bas pengogen, mulihi iogeken kami Masmur 78 ayat 1 seh 8, bagenda kata Dibata si jadi bahan khotbah. Ende-enden Asap. O bangsangku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuan dingen perumpaman, rusia jaman si nuria ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo ibegi dingen sialoken si ituriken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta, kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa. IsuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna, gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage, ia pe kerina Dibata kap penalemenna. La ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa, gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Terjeng jenda si jadi bahan khotbah, tema i bas berngi ntah sape wari pepituken kebaktin Pekan Keluarganta 2025, e me turiken man kesusuren. I bas pengantar enda ikutip kami lebe teks erpalasken Maleaki 2 ayat 15, maka isingetken i je anak-anak e me bangsa Dibata, dalam tanda kutip bangsa Dibata. Alu bage, pertambahen anak i tengah-tengah jabu Kristen, mbabai bana ertambahna ka warga kerajaan surga. Ula ka ertambah anakta, tambah warga kerajaan neraka. Erpalasken Maleaki, pertambahen anak, tambah warga kerajaan surga. Salomo, i bas Masmur 127 ayat 4 seh 5, nuriken maka anak e ibaratken anak panah si perlu iarahken seh banci fokus ku arah si iarapken. Alu bage, peran orang tua seh kal belinna i bas mengarahken anak-anak seh ku bas tujun nggeluh. E me njadiken anak-anak jadi bangsa Dibata si kin erdalan ku bas Kerajan Surga. Salah sada tugas orang tua i bas berngi pepituken enda, e me nuriken kemahakuasaan Dibata nandangi kesusurenna. Labo dalih situriken kehebatenta, lang, labo dalih. Tapi pe, ula lupa nuriken perbahanen Dibata si mbelin i bas geluhta enda. Seh maka anak-anak nandai Dibata dingen nggeluh i bas Tuhan. Nah, enda ia, teman-teman, si jadi pengantar i bas berngi pepituken enda. La masalah situriken kehebatenta, tapi jangan lupa nuriken kehebatan Allah, Sang Pemilik kehidupan kita. Ternyata semuanya di atas kuasa Dibata enda si luar biasa. Ula kal lebih hebat penurinenta kerna kehebatenta asangken Dibata. Penjelasen teks singkat-singkat enda ituriken kami si pemena i bas Masmur 78 ayat 1 seh 8. Nuriken kerna tanggung jawab mutlak anak-anak Dibata. Tanggung jawab mutlak umat Allah, e me mewarisken kiniteken ras pengajaren Dibata nandangi generasi berikutna. Icidahken me sejarah penemani Dibata nandangi bangsana, ras berulang-ulang ncidahken kesetian Dibata i bas nehken keleng atena, aminna pe bangsana megati labo ka taat, megati labo ka patuh man Dibata. Alu tujun mpeturah kiniteken ras kesetiaan nandangi generasi selanjutna, teridah arah pengarapen man Dibata, labo man doni enda. La melupaken perbahanen-perbahanen Dibata i bas kegeluhen enda. Banci sibandingken uga bangsa Israel ipelihara Dibata i bas padang gurun, penemani Dibata i bas taneh Mesir, ras si peteluken njadiken kata Dibata jadi palas i bas kegeluhen. Enda me tujun i bas teks Masmur 78 enda, gelahna banci kesusuren nggeluh i bas kiniteken ras kesetian. Nggeluh i bas kiniteken ras kesetian enda lit telu indikasina. Si pemena e me pengarapen man Dibata, labo man doni enda. Ini si pemena. Si peduaken, la melupaken perbahanen-perbahanen Dibata. Si peteluken, njadiken Dibata jadi palas i bas kegeluhen. I bas ayat 1 ikataken, "Begikenlah ajarku, begikenlah cakapku." Kata begiken i bas bahasa Ibrani e me azinu. Asal katana azan. Ertina mendengar dengan penuh perhatian dan menaati. Ertina, kai si ikataken Asap e merupaken hal si penting. Seh penting, penting kal. E me kerna pengajaren ras pengalamen ras Tuhan. Pengajaren bage pe pengalamen ras Tuhan, ras Dibata. Menurut Asap, maka kerina pengalamen e perlu ituriken mulihi, iceritaken mulihi. Ola buniken, gelah seh ku bas generasi selanjutna. Maka tetep generasi ngantusi perbahanen Dibata dingen muji Ia segedang-gedang geluhna. I bas ayat 4 seh ayat 6 enda banci siidah. Ras ingetken, ola bagi nini-nininta si bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap i bas kiniteken man Tuhan. Jadi gelahna generasi tetap nggeluh man Dibata, pengarapen man Dibata, la jadi generasi pemberontak, e maka perlu ituriken kuasa Dibata nandangi ia. Ya, i bas ogen Markus 3 ayat 31 seh 35, icidahken penulis terkait ras konsep Jesus kerna ikatan rohani versus ikatan darah. Oke, sidah ndai jelma si nterem dilo Tuhan Jesus tupung reh Maria ras senina Tuhan Jesus i bas paksa si e, maka ada dialog antara jelma si nterem ras Jesus. Enda ncidahken ikatan rohani ras ikatan darah. Maka teridah lit i je makna si icidahken Tuhan Jesus, e me makna keluarga rohani. Jadi keluarga rohani bukan ikatan darah. I jenda ncidahken hubungan sejati ras Jesus me erpalasken, ya, erpalasken nehken peraten Dibata. Keluarga rohani enda ncidahken hubungan sejati ras Jesus me erpalasken nehken peraten Dibata. Jadi ikatenta ras Tuhan Jesus bukan ikatan darahna, tapi dalam rangka kita nehken peraten Dibata. Labo erpalasken hubungan biologis. Seh maka tangkas teridah respon jadi keluarga Dibata. Banci sibandingken ras Maleaki pasal 2 ayat 15 ndai, jadi bangsa Dibata. E me nggeluh sue ras peraten Dibata. Adi ikaten dareh ras ikaten rohani enda sibandingken, ikataken i bas teksta enda, iarahken penulis bahwa ikaten darah, ikaten rohani melampaui ikaten darah. Bage me isingetken i bas teksta enda. Jadi, adi sikaitken ras tema, maka penting pe nuriken pengalaman kiniteken la saja ngenca man kalak si lit ikaten dareh ras kita. La saja ngenca man si berkaitan dengan kesusuren biologis ras kita, tapi pe nandangi kalak si sada kiniteken ras kita, si enggo jadi sada keluarga ras kita, si igelari keluarga rohani. Enda itegasken i bas invokasio, dage ersinalsalah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, lit kata kalak si nterem. Gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si i Surga. Enda njemba kita, gelah tetap ngasup ncidahken kualitas kiniteken i tengah-tengah jelma si nterem. Tidak hanya dibatasi oleh hubungan keluarga iketen biologis, tetapi jelma si nterem, seh maka ipujina Bapandu si i Surga. Bage me ikatakenna i jenda, teman-teman. Jadi, bage me i bas invokasio ogen ras bahan khotbahta banci sisiki kami, dua i jenda tawaren aplikasi si banci itawarken kami man banta si pemena. Lit pengajaren i bas tep-tep kejadin ntah sape i bas tep-tep peristiwa i bas kegeluhen enda. Dalam arti, tidak ada peristiwa yang tidak memiliki makna, tidak ada kejadian yang tidak memiliki makna. Kegeluhen enda inganta latihen nggejapken keleng ate Dibata. Subuk si bagi ukur ras si la bagi ukur, lit i je keleng ate Dibata. Subuk si bagi ukur perlu ituriken, subuk si la bagi ukur pe, lit je keleng ate Dibata perlu ituriken. I bas tep-tep kejadin, si mehuli ras si la mehuli, lit pelajaren si penting. Pengalamen i bas dua sisi enda perlu ituriken nandangi kesusuren. I bas hal si mehuli, mari kita ras-ras mengejar ras mempertahankenca. I bas hal-hal si la mehuli, e jadi peringaten man banta, segelahna la silakoken si la mehuli e. Bage me ikataken. E maka i bas lit pengajaren, i bas tep-tep kejadin ntah sape i bas peristiwa i bas sepanjang kegeluhenta, perlu situriken nandangi kesusurenta. Si peduaken, sebagai tema umum pe i bas pekan keluarganta enda, kita e me keluarga Dibata. Jadi, sarana Dibata ncidahken kuasaNa. Kita enda me sarana Dibata ncidahken kuasaNa. Ula kal curna Dibata arah pengkebetta. Makana kita e me keluarga Dibata. Maka ipindoken man tep-tep jabu, gelah tetap nuriken kuasa Dibata, kehebaten Dibata, perbahanen Dibata, keleng ate Dibata i bas sepanjang sejarah kegeluhenta. Jadi enda dua si menjadi tawaran aplikasi si banci ituriken kami. Lit pengajaren i bas tep-tep kejadian, tah pe peristiwa i bas kegeluhen enda, ras si peduaken inget makana kita enda keluarga Dibata si ipilih lako banci erdalan i bas dalan Dibata menuju ku bas kerajaan sorga. Enda me si ngasup kami nggargari pointer-pointer i bas materi pekan kebaktin keluarga berngi si pepituken. Bujur man banta kerina, mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, enggo isisiki kami kataNdu, pasu-pasuNdu, janah persiapen kami secara pribadi pe. Tuhan si masu-masusa, perpulungenNdu si nterem, ajari Kam ia, gelahna tetap banci jadi keluarga Dibata. Bujur dage, o Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Bage me si jadi materi sermonta, bujur man banta kerina, sehat mejuah-juah, Tuhan memberkati. Bujur.